Pfizer pa kuminsá, promé bèrdat nan a bisa ku ta pa 6 luna, pero in de tussentijd ta un aña. Awor ku hasta ta papiando di un aña i mei. Pasobra naarmate e tempu ta pasa, anto bo ta hasi bo research, anto nan ta wak van kuantu tempu mas e ta válido. Dus te ku awor aki nan, e ta bai te ku un aña i mei. Ta pensa ku probablemente despues di 2 aña lo bo mester haya un booster. Lokual ta evaluando si awor aki nan ku Hulanda, ta pa, lokual mi a bisa awor pa kanker patiënten ku no a antikurpanan no a forma kompleto, dus nan ta keda ku resistensia abou. Anto e grupo ei si nos ta bezig pa evaluá si nos ta bai duna nan un di tres. Pero esei no ta kla ainda. E ta den, nos ta den gesprek si ku RIVM riba esei pa wak si nos tin ku bai hasi ele. Si, ta asina ku nan ku e ora pa bo kom in aanmerking p'esei, e ta bai via ora di e behandelende specialist, de dokter ku ta atendé ku e persona. Bo tin ku bo ta hasi un serologische test, serologische test ta pa check ora e vakuna ku bo haya, kuantu kual bo ta yama IgG, dus kuantu partíkula tin den bo kurpa pa protegé bo si òf no. Basá riba esei ora e dòkter por bisa bo kiko mi ta konsehá pa duna un booster, òf e ta bisa bo kiko ni ku nos duna un booster nunka e ta bai yega na e resistensia tòg. Pero e esei ta keda na e behandelende arts, e spesialista, ku ta disidí òf ta konsehá e ora pa tuma si òf no. Tin pashènt sowieso lo no por haña e vakuna mes. Manera un pashènt bijvoorbeeld milt. Un hende ku a kita su milt, e tin ku keda risibí no e vakuna aki so, pero hopi otro vakuna ku a nos tin protekshon kontra dje, e milt no ta pa keda wanta e resistensia. Anto e personanan aki bijvoorbeeld, kada aña nan ta keda haya, nan tin ku haya sierto vakuna. Un persona HIV, un persona ku tin AIDS, mesun ko, mayoria biaha, nan tin ku keda haya vakunanan kada tantu tempu, pasobra nan kurpa mes no ta produsí nada mas. Dus e resistensia ei nan no tin. Anto e hendenan aki ora ta bou di guia di nan dòkter, nan spesialista òf nan huisarts, nan ta wòrdu guiá si nan tin ku haya si òf no.